Assalamualaikum teman-teman. Halo, ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, Aye ketemu ondel-ondel yang nyasar, teman-teman. Kesianan bener ya. Dia pengen ke Monas, tapi gara-gara begadang dia ketiduran di angkot, terus nyasar dah di mari. Makanya teman-teman jangan kebanyakan begadang ya. Hehehe, waktunya tidur ya tidur. Ya udah, ini dia videonya, teman-teman. Semoga terhibur ya. Terima kasih. Po, oi, Ye, lagi ngapain di mari, Po? Habis belanja? Iya bang, kagak bang. Po, joget ya buat temen-temen YouTube Aye, Po. Soalnya emang Aye sering nyari ondel-ondel yang lagi ngibing nih, Po. Joget ya. Iya deh bang, Aye joget bang. Po, ngomong-ngomong, Po di mari. Iya bang, tar dulu bang, Aye bingung. Iya bang, ada apa, ada apa? Ngomong-ngomong, Empo dari mana mau kemana? Po, Aye di mari. Tar dulu bang, Aye bingung bener dah bang. Ah. Si Empo mah. Po, abis dari mana? Mau kemana? Aye lagi bingung bang, sebenarnya Aye nyasar ini. Disasarin sama abang-abang angkot bang. Loh, kok bisa begitu, Po? Iya, lantaran Aye ketiduran tadi bang. Lah, Empo emang pengen kemana? Aye tadi sebenarnya mau ke Monas bang, cuman Aye ketiduran. Terus Aye kagak tahu deh ini di mana. Abang tahu kagak Monas sebelah mana? Ya ampun, mau ke Monas masih jauh, Po. Ini mah aja baru di Depok. Lah, ini di Depok. Lah, bagaimana urusannya sih? Perasaan Aye ketiduran udah lama tadi. Kok masih di Depok? Lah emang Mpok rumahnya di mana? Lah, Aye di sana rumahnya di Simpangan, deket terminal Jati Jajar. Ya ampun, masih deket bener tuh mah, Po. Empo mah ngelindur apa ngigo kali ini? Bagaimana? Monas mah masih jauh, Po. Ye, si Empo. Lah, emang iya bang ye. Aduh, ini nih gara-gara Aye begadang semalaman nih. Tuh, jadi begini dah. Aduh bang, anterin Aye apa bang ke Monas? Ke Monas jauh bener. Lagian masih ada virus corona. Empo bagaimana kalau ke sono? Aye mah kagak mau ah. Mana Empo juga nggak pakai masker lagi. Tuh, lihat aja tuh. Aduh. Ah, abang mah please bang. Ah, kagak ah. Yang ada ntar Aye kena denda lagi ah. Aye pan ngeri, Po. Masih kayak begini banyak virus. Ya udah deh, Aye kagak mau jadi joget lagi ah. Abangnya nggak mau nganterin. Lah, Po, udah joget apa pun ntar Aye sawer deh. Lumayan pan buat ongkos-ongkos pulang. Bener ya bang ya. Sawer yang banyak nih, 50.000. Kagak mau tahu Aye, Aye mau naik taksi online. Ntar dulu Aye papak dulu taksi online-nya. Mana ya taksi online ya? Bang, ya iyalah tukang taksi online-nya mana? Po, tukang taksi online mah pakai aplikasi, kagak dipapak begono. Oh iya iya, Aye kagak tahu bang, ya iyalah maklum. No ada angkot no bang. Udah bang, Aye joget sebentar doang nih bang, Aye mau naik angkot no. Mumpung lagi macet. Dan ya Aye joget nih. Tuh ada yang pengen ngasih duit tuh. Ya iyalah kagak jadi, bagaimana sih tang? Ah, si enteng mah. Mwah, mwah. Bang ini bener buat YouTube ya? Kan kalau buat YouTube duitnya gede tuh bang ya. Apaan sih, kaget. Lah itu Atta Halilinglung bagaimana duitnya jadi banyak banget gara-gara nge-YouTube. Entu mah nge-YouTube-nya udah dari kecil sampai tua, jadi duitnya banyak. Kalau Aye pan baru, Po. Ah, si abang mah bilang aja pelit bang. Ya kagak begitu, Po. Udah joget aja, Po. Ntar Aye sawer 50.000 deh, nggak apa-apa. Iya dah nih, Aye joget nih. Nih, jogetnya begini aja ya. Soalnya pasti bingung bener deh bang. Makanya, Po, jangan kebanyakan begadang. Begitu pan kalau begadang. Lah habisan Bang Codet ini minta temenin nonton bola sampai jam 5 subuh. Ya ampun. Padahal Aye kan kudu dagang layangan di Monas bang. Iya makasih tang gitu. Aye dikasih duit wih. Ya udah, Po, udah dulu ya, Po, ya. Nih duitnya nih. Ah iya, Bang, makasih banyak ya. Makasih, Bang.